Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur wăt tơrai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala brei tơrai tŭng bih kâo sehat selamat, hâo mai semiang berjamaat ti waktu maghrib ni. Tơrai hâo mai păng majlis ilmu kŏng ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni. Inen insyaallah pă mlam ni lăn akah ni mjai mơgơ̆ng hŏk gang Muslim, tơngŏ gang kŏng Muslim. Jing iu lĕ hŏk gang Muslim nao tơngŏ gang Muslim ni ta tơrai djă pơtư hŏk kĭ mơnơ̆ng, săn kĭ mơnơ̆ng. Kŏng tơrai jơgang kŏng hơten nơ̆ng kâo dalam Islam ni, tơrai djă pơtư hŏk ni, hŏk ni hŏk kĭ mơnơ̆ng, săn kĭ mơnơ̆ng. Inen kiu lĕ ugama Islam ni, gang kŏng păn ugama Islam ni či ta ai hŏng kâo, ten hŏng kâo dalam Islam. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo firman ti dalam Quran lĕ, "Innamal mu'minuna ikhwah." Makna ñu lĕ, sebab gang kŏng hâo iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala năn, či ten hŏng kâo. Ten dalam ugama Islam. Walaupun tơrai jơ̆ng mai, mĕ mư tơrai čŏng ti kâo, pơntai tơrai nư̆ čô Adam, nư̆ čô Nabi Adam. Ñu năn jing tơrai ni ten hŏng kâo dalam ugama Islam. Ñu năn dalam hadis mlam ni kơ Nabi tơrai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt akah ni mjai mơ̆ng hadis sa. Hadis ni kơ hadis kŏng mjai mơgơ̆ng hŏk gang kŏng Muslim, nao pă gang kŏng Muslim ñu kâo, gang kŏng Islam ñu kâo năn. Ñu năn hŏk gang Muslim nao tơngŏ gang kŏng Muslim kơ ñu mtê năm dalam hadis ni. Hadis mơ̆ng an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslim alal muslim sittun. Idza laqaitahu fasallim alaihi, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza stansahaka fansah lahu, wa idza atasa fahamidallah fasammithu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fattabi'hu. Rawahu Muslim. Jing hadis ni hadis mơ̆ng riwayat mơ̆ng Imam Muslim. Jing hadis ni hadis mơ̆ng Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kơt hâo mjai lĕ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo bersabda lĕ, haqqul muslim alal muslim sittun. Hŏk rơkâo săn gang kŏng Muslim nao tơngŏ gang kŏng Muslim ñu kâo năn kơ ñu mtê năm. Ti sa ñu, idza laqaitahu fasallim alaihi. Makna ñu lĕ, hơbĭt lĕ, tơrai pĕ nao pơtăm hŏng ten tơrai gang Islam năn, tơrai djă brei Islam ñu, assalamu alaikum. Fasallim alaihi ni makna lĕ, hơbĭt lĕ tơrai pĕ nao pơtăm gang kŏng Islam, ten tơrai dalam ugama Islam kâo năn, tơrai djă brei Islam nao pă ñu. Ñu năn brei Islam ni gai, hơbĭt lĕ tơrai brei Islam ni, yua lĕ yua mtê kŏng gang brei Islam nao pă tơrai năn. Gang kŏng brei Islam năn sunat mơ̆n. Pơntai gang kŏng tơtul ni kơ wajib djă ta tơtul wơ̆t. Hơbĭt lĕ hơten tơrai dalam Islam ñu lĕ assalamu alaikum. Tơrai djă tơtul wơ̆t lĕ wa alaikumussalam, wajib tơrai ni gang kŏng măt ni djă tơtul. Hơbĭt lĕ mtê gang brei Islam nao pă tơrai năn. Jing gang kŏng brei Islam năn, gang brei Islam nao ngŏ gang năn sunat mơ̆n. Pơntai tơrai gang kŏng măt, gang kŏng brei Islam nao pă tơrai wơ̆t năn. Jing tơrai ni wajib djă tơtul wa alaikumussalam. Kiu lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơt hâo firman ti dalam Quran lĕ, "Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Ayat ni makna ñu lĕ, Allah Subhanahu wa Ta'ala kơt hâo firman ti dalam Quran lĕ, hơbĭt lĕ gang brei Islam nao pă hơ̆ năn, fahayyu bi ahsana minha. Yua lĕ gang brei Islam nao pă hơ̆ năn hŏng lĕ assalamu alaikum năn. Fahayyu bi ahsana minha, kơ ñu brei tơdu wơ̆t nao hŏng siam jơ̆ng ñu ataupun tah jơ̆ng ñu. Misalnya kơ brei salam lĕ, assalamu alaikum, tơ ya tơdu lĕ, wa alaikumussalam warahmatullah. Kơ ñu brei hŏng siam jơ̆ng gang kông brei dai, mơ̆ anăn tah jơ̆ng gang kông brei dai nao sĭt. Au rudduha, rơ̆ kơ dai brei smông gang brei mă dai nao kơ hŏng wai, pơntai afdal ñu, gang kông pala lu jai nao kơ, hơbĭn nao kơ brei salam lĕ, assalamu alaikum. Wơ̆t nao dai tơdu wa alaikumussalam warahmatullah, dai nao hŏng pala lu jai gang kông brei anăn. Jơ̆ng bi ni, ayat Quran anei, mơ̆ nao ñu lĕ, hơbĭn lĕ gang brei salam pă dai anăn, kơ ñu brei dai tơdu salam gang wơ̆t hŏng siam jang rơ̆ kơ tah jang gang kông brei dai anăn, ataupun dai brei hŏng smô kâo nao kơ hŏng wai, pơntai afdal ñu kơ dai brei tah jang gang kông brei salam dai anăn, kơ tơdu wơ̆t anăn. Kơ lĕ hôm dai hadis sa kông Rasulullah kơ nô khan lĕ, hôm jai lĕ. Hơbĭn lĕ gang kông brei salam lĕ assalamu alaikum, pơ dai tơdu salam lĕ wa alaikumussalam anăn. Dai nao pala 10. Jai lĕ ya ñu gang kông tơdu salam lĕ, gang kông brei salam kơ lĕ assalamu alaikum warahmatullah, pơ dai tơdu wa alaikumussalam warahmatullah kơ anăn. Hŏng pala 20. Jai lĕ ya gang brei salam lĕ assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, pơ dai tơdu lĕ wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh anăn bi lĕ hŏng pala 30. Yua anăn, hơbĭn lĕ gang brei salam pă dai, kơ ñu brei dai tơdu, gang kông măt gang brei salam kơ wajib jai ta tơdu wơ̆t. Pơntai gang kông djŏ brei salam anăn kơ sunat mơ̆n. Pơntai dai gang kông măt kơ wajib jai ta tơdu salam wơ̆t, jai ta tơdu salam. Tơl gang kông brei salam anăn kơ ñu hŏng pala gai, hŏng kăn lĕ hŏng ôn ôh, kơ hŏng pala. Plah nao gang kông tơdu anăn kơ hŏng pala wơ̆t gai. Anei sĭt ti sa, anei kơ hŏ ti sa, hơbĭn lĕ hơten dai Islam anăn, ñu brei salam pă dai, kơ wajib mă pă gang kông măt anăn kơ djŏ ta tơdu salam wơ̆t, anei hŏ ti sa. Tơl hŏ ti dua ñu kơ, wa idza da'aka fa ajibhu. Bi ni mơ̆ nao ñu lĕ hơbĭn lĕ dai hơten Islam dai anei ñu, ta dai nao ƀơ̆ng jamuan, yua lĕ walimah. Jamuan walimah anăn kơ jamuan lơkhah. Yua lĕ yăm dai, smông dai, soh ban dai, ataupun ten dalam agama Islam dai anăn. Rơ̆ kơ gang kông tŏ čĕ dai anăn, ñu ta dai anăn nao ƀơ̆ng jamuan walimah, yua lĕ jamu lơkhah anăn. Ñu jơ̆ng dai anei wajib djŏ ta nao, hơbĭn lĕ dai anei hŏng lơwem ôh, yua lĕ dai hôm dai ăp gŭ čăm ƀañ kơ djŏ ngă ôh, dai kơ tŏ ti sang hŏng lơwem gŭ kơ anăn, wajib djŏ ta kơ ti nao. Kơ wajib djŏ ta nao. Pơntai bi lĕ ta jamu kơ mơ̆ng walimah anei kơ dalam hadis anei kơ găm jai mơ̆ng jamuan, jamu walimah, jamu lơkhah. Pơntai jamu kơ jamu smông dai, jamu ngă pala, kơ sa sa. Jăn jamu khăn yua lĕ pap na ñu, jamu kơ mơ̆ng jamu lơkhah anei. Hŏng wajib ôh pơntai, harus brei dai nao gai. Yua lĕ dai nao ôh kơ kơ ôh gai. Pơntai bi lĕ jamu lơkhah, yua lĕ jamu walimah anăn kơ wajib djŏ ta dai nao, hơbĭn lĕ dai nao hŏng lơwem ôh. Hơbĭn lĕ dai lơwem anăn kơ hŏng wajib ôh gai. Jơ̆ng dalam hadis anăn khăn yua lĕ, tơl ta dai nao hŏng lơwem gŭ hăt kơ ôh, dai hŏng djŏ ngă kơ ôh, păn dai hŏng ăt nao hŏng ôh, nao ôh ñu hŏng. Pơntai hơbĭn lĕ dai hŏng lơwem ôh, păn dai anei sat mơ̆n hŏng dai gŭ kơ kơ ôh gai. Pơntai dai khăn nao ôh, pơ anăn, jơ̆ng dai anei hŏng kơ hŏ Islam, gang kông hơten Islam, nao pă hơten dai Islam ôh gai. Yua anăn hơbĭn lĕ dai hơten dai ataupun gang kông tŏ čĕ dai anăn, ataupun gang kông tŏ tah dai, pơntai bi lĕ ya dai, gang kông ta dai anăn, ñu tŏ dai, ñu tŏ tah ti plai dai. Dai hŏng kuasa nao ôh smông dai, dai hŏng tŏ đi ôh, ataupun dai hŏng, yua lĕ, mơ̆n čŭp mai kông tơpei nao ta lơbĭn ôh, kơ hŏng wajib mă pă dai ôh gai. Bi ni mơ̆ jai mơ̆ng, yua lĕ wajib bi ni kơ dai kuasa, smông dai kuasa, sŏk phip dai, kuasa hŏng ñu čĕ sang dai, ataupun ñu lăm plang kâo pĕ pơntai dai kuasa anăn, jơ̆ng wajib dai dai nao, yua lĕ dai lơwem hŏng kơ ôh gai. Anei sĭt ti dua ñu kơ hơbĭn lĕ dai gang ta dai nao ƀơ̆ng jamu walimah, jamu lơkhah anăn kơ wajib djŏ ta dai nao. Anei hŏ ti dua. Tơl hŏ ti klâo ñu kơ, wa idzastansahaka fansah lahu. Anăn hơbĭn lĕ dai hơten dai, soh ban dai, gang kông čĕ khang dai anăn, mel kâo ƀơ̆ng yua lĕ khăn hŏng idea, rơ̆ kơ khăn hŏng kŭm nĭn kơ sem sa sa kông ñu khăn smông dai mă lĕ ñu khăn blai len, ataupun ñu khăn blai mtô, ataupun ñu khăn blai sang. Plah nao ñu thâo ôh, lĕ sang ñu pơ gai, len anăn săn ñu sem gai ôh. Rơ̆ kơ Tơnơh ni siam gơ ôl bi ni, bi ni anŭn, drơi djă tơkhan ñu. Wajib drơi ni djă tơkhan ñu, bơni ni hŏ drơi găng kông Islam, pơdrưh nao pă tian drơi Islam anŭn gơ̆ djă tơkhan ñu. Abih laih ñu mơ̆ sua drơi, mơ̆ng tơ̆ hŏng kĕ kĕ nao gơ̆ yua kơ sŏ găl kĕ ni găng kông kal khah ôh. Ataupun găng kông khah bloh, bơ nao hŏ yua lĕ mĕ anŭn, bloh nao ñu khăn nao tŏ tiŭ, bloh nao kơmai anŭn ñu tŏ jĕ sang drơi, ataupun găng kơmai anŭn găng kông drơi kưn. Bloh nao ñu mơ̆ sua drơi kơmai ni pơgai, kâo ni khăn yua lĕ kăm tơlơi rahim lĕ khah hŏng ñu ni nă. Kơmai ni pơgai, pơ drơi ni thâo lĕ kơmai nao siam ôh, pơ drơi hŏ khan ñu gơ̆. Pơ anŭn drơi ni čŏng. Rơ̆k ôh drơi, ñu mơ̆ lơkâo kơmnĭt mơ̆ng drơi lĕ, yua ƀăl mơ̆ng drơi lĕ, ñu ni khăn blai mơtô ni, pơ drơi ni khưn, thâo ih mơtô găng kông jơmniêng ñu lĕ, thâo ih mơtô, thâo ih mơsăn mơtô, pơ drơi ni hŏ khan ñu lĕ mơtô ni hŏ siam ôh yơh, pơ drơi hŏ khan ñu gơ̆. Yua anŭn drơi ni čŏng. Yua khăn ñu brơi drơi khan ñu, drăp nao hŏ siam ôh, bơni hŏ kăn mơ̆ nao lăm drơi, đĕ mơta găng kông drăp pô drăp ao nao ôh, bơni ñu tơmơ̆ mơ̆ lĕ drơi ni, djă tơ nasihat tian drơi, kông ñu lơkâo kơmnĭt kông siam siam mơ̆ng drơi mơ̆ anŭn, drơi djă tơkhan ñu. Rơ̆k ôh ñu, tơ khăn sua lĕ, ñu khăn nao mơ̆ lăm klei ni sa.